Lo tiah a tinak kha kan vun review ṭhan si kan cun. Ha? Just, you know, when I climbing, I don't want to miss. Ya. Ka voi kha zan he, ka Philip chan tiah an ti. Ka si Philip le fanu le pahnih he Hierapolis an rak ra he. Ka zan he, na ma ta ti an rak ti kan kha. Kan cun kan cun mi si. Hi Philip chan tiah an ruah mi si. Sinain a si khawh lonak kha pahnih a kan chim. Pakhatnak cu, like, misual thah an thahmi, zumhnak ruangah martar an thahmi hna kha cu, ruak vui kam tuan lo i an ruak kha sa hmuh nan hmuh caah saram rawl ah an rak ser hna. Pahnihnak ah, hika zawn i thlan ti Philip thlan an timi hi a min hi Philip ti si lo, min dang kha a si. Sa, hika zawn i Philip thlan si lai ti kan ruahnak ah, like, Philip, Lai holh cun min chuang in, zeimaw, biakinn an rak saknak kha si tu i hlan lio i Philip, ai mei chuang in lai, thlan an timi cungah biakinn an saknak a rawk cungah kan phanh a si. And even these are the tombs, and why they thinking is like this, because which all these graffitis, you know, all of them, it's from the 5th century AD. You can see this decoration. Zei ruangah dah Philip thlan si lai lo tiah ruahnak umnak kha hika zawn i nan hmuhmi Pathian sui pawl hna hi kum zabu panganak ta si. But normally it is the sun, and the sun, and because of Apollo, you know. Ka zawn i an suimi hi nika si. Nika cu, like, Apollo kha nika pa te nak kha si. Ni Apollo sim, hmelchunhnak si. Apollo symbol, and the, but it is the, they were thinking it is like a, you know, in the frescoes we have the four important called the hair, like that. You know, in the heads, there's a, like the circles. When you go to any church, you can see the iconas, you know. Okay. Minung, a nung le nung lo ti timi kha minung, a nung le nung lo ti vei ti, vei ta, thlan lio i Pathian minung an sui ti kan duh mi kha, mah kha si ko men ti an ruah. And also you can see the name next to her. I'm sorry, Mom. Okay, not she. You can see the Noenos and the Napios. And so that this is not his name, you know. A min hi Nainos Napio ti si. Philip, so a min cu Philip kha si lo. But they were thinking is also the for Philip. Maybe they says like this, how is the one of this other guy and he gave the tomb to the Jesus? You remember? Normal Jesus has no tomb. But one of the guy, and the Persian, I'm sorry, Jewish, he gave his own tomb. So they says this is the for important guy tomb, and but maybe he gave it to the Philip. But as I told you, normally and for these are the apostles or important people or the leader of these are the churches in the pagan age, they were not making tombs. Because if you make this one, you can make him hero. You know, they don't wanna make this one. Mah kha theory pakhat ummi cu zei ruangah a min aa dang tuk nge Philip thlan si tiah an ti si kha cun Bible ca a um bantukin Jesuh Khrih cu amah cu thlan ngei lo cu maw? Kha Joseph si ko lo mi kha, mah nih khan a thlan a pek bantukin khan hika cun hin i thlan lung ummi hi thlan ngeitu cu si kho. Philip thlan kha hika cun si ko, And also the pagan god symbol. Asinain a si khawh lonak cu an vuiter hna si cun ka pasal ṭha an ser hna kha si tikah khan ke Lai phung um, Rom cozah nih cun ka movement pakhat khat Khrihfa biaknak cu cohlan lomi biaknak rak si tikah khan Khrihfa biaknak hruaitu kha an vuiternak nawl an pek hna si cun hruaitu an sinak an status kha theihpi bantuk si i vuinak kha rak ngah hrimhrim lo ti si. Cun atu kan chim cang bantukin hi ka zawn i a ummi a symbol hi, mi hi ti Lai phung um Apollo pathian hmelchunhnak si caah khan Khrihfa bei kha cu ka zawn hin si ding kha a um lonak ding a lala tam deuh. And then even this is the, when you look that way, you can see the another tomb. This is one of the tomb. Hi thlan a dang pakhat si. And you can see another tomb. A dang thlan. Another one. So here is what the necropolis. There were many tombs. You know? Kha necropolis tiah an timi kha, vei kha si cu, ti siangpahrang biakinn saknak nawl a ngeimi polis timi cu khua kha si cu maw? Ka zawn i Hierapolis timi zong hi siangpahrang biaknak i minṭhatnak, siangpahrang biaknak min putu khua bantuk khan rak si ve caah khan. And also the king, Normally they have a tomb. So that after then, I don't know who said this one. They built a small church, you know, and here. And okay, it is the church of the Philip. We exactly this one, and because we have the martyrdom is upside. Okay, and for Philippos. If is the martyrdom is over there and the tomb is in here, it not make sense. You know what I mean? Kha martyrdom timi kha ke Khrihfa zumhnak ruangah thimi pawl hna caah khan ke dum pakhat kha a pum timi maw, a cungah pakhat kha um. Mah ka zawn ah martyrdom ti um ko bu hi, hi ka zawn hi vei Philip thlan tiah um ṭhan te timi kha vei sullam ngei lo kha si. Cun hi ka zawn hi Philip biakinn tiah timi tu hi cu vei a hmaanmi te si ko, cohlanmi si tu vei tamai ngei ah in khan vei ka Philip biakinn tiah si ko cu Philip biakinn kha si ko. Why they thinking the Philip their proof? Because they says here the church and the special tomb, it has to be Philip. They says like that, but no proof. Hi bia Philip bia si te. Philip biakinn. For example, for John, we have proof. You can ask me, and you told us, and you didn't, you said they are not making this tomb for apostle, but John, he didn't murder it. Just John in the apostle, he died with the normal way. Zeiruangah dah Johan lawnglawng thlan a ngaih tiah tinak cu Johan cu sar thi in thimi, ka te zumhnak ruangah a thahmi si lo. Ka minung dang thih cio bantuk khan a thimi si caah khan a thlan a ngaih khawhnak a si. So that they made the secret tomb for John, so that, for example, in Ephesus, I can show you tomb of John. I am sure it's a John tomb. But this is the no proof. They says it is just a monumental tomb, but like this tomb, there are many, you know, similar. They just built the church in here because of this tomb, but there is no any proof. I am so sorry. Johan thlan te timi cu tette piak khawhnak a sinak cu ka vei misual thah in thahmi si lo, minung thi tein kum tling i zawtnak le thimi si caah khan a zultu hna nih a thli tein thlan khan rak tuah piak khawh. Sinatein hika zun Philip thlan cu a dang pawl, zultu dang pawl hna kha cu ram upadi i misual thlan thahmi si caah vuinak nawl khan rak ngei lo. Hi cu caah cun hika zun i Philip thlan tiang tinu a si khawh lonak cu hika Philip thlan si ruangah hika zun khin vei Philip biakinn an sak ti kha si loin hika khin Philip biakinn timi um caah hi thlan hi Philip thlan si lai ti khan ruahnak si. Sinain hi bantuk thlan, hi bantuk aa lomi hi hi a cunglei hin tampi an um rih. But they say this is a tomb of Philip, we have to accept. I'm so sorry. Cucan, sinain Philip thlan si tiah an ti caah khan Philip thlan ti cun kan cohlan ve cu hau ko. So you can take picture of tomb.